الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, жиб-жиб бакӀалда букӀуна жидерго росдал гӀадат, цинги агьлу-хъизамалъул гӀадат, тухумалъул гӀадат, гьединго хӀукуматалъул гӀадат, кинабниги жо жакъа гӀемерисеца гӀадаталда рекъон гьабулебги буго. Гьел, диналъул вацал, жакъа нилъеца цо жо гьабизе кканани, цо гӀадат гьабизе кканани, гьеб гӀадат борцине ккола, гьеб гӀадат исламалда данде кколеб, шаргӀалда данде кколеб бугищ? Данде кколеб бугони, гьеб гьабизе бегьула, амма данде кколеб гьечӀони гьеб гӀадат, гьеб жо гьабизе бегьуларо. Гьединго букӀуна гӀадат, исламалда гьукъарабги гуреб, амма гьабичӀогун танани жиб лъикӀаб букӀунеб. Гьединаб гӀадатги нилъее тезе рекъараб букӀуна. Гьел жакъа гьеб гӀемерисеб гӀадат гьаби букӀуна умумузухъан бачӀараб. Нижер умумуцаги гьабула батана, гьеб нижецаги гьабизе буго абун, фарз гӀадинан ккун букӀуна жиб-жиб гӀадамаца доб тезе толаро, кинацаго как фарз гӀадин кквезе ккун умумуца батараб гьабула рукӀуна. Гьанже нилъеца хал гьабунани, ягъа нилъер цоги кӀиго умумул гурони, цере рукӀарал умумул, имам Шамил заман рукӀарал, табигӀунал заман рукӀарал, салафунал заман рукӀарал, асхӀабзабазул заман рукӀарал умумуца, дол умумузда нахъе нилъ рилълъине бегьуларищ? Доз доб гьабула букӀанищ, букӀинчӀищ? Именно кинавниги чи вукӀуна къахӀан доб гӀадатги ккун, цеве вукӀарав цо умумул, кӀиго умумул дозулги доб батана, доз гьабураб жо гьабулайин вукӀуна. ГӀемерав чиясда доб фарзинги ккола. Гьелъ жакъа къоялда жаниб гьабулеб жо нилъеца борцине ккола Къуръаналдаги, хӀадисалдаги, гӀалимзабазул рагӀиялдаги, ай исламалда. Гьеб исламалда рекъон гьабизе бегьулеб батани, нилъеца, иншааллагьу рахӀман, гьеб гьабизе буго. Масалалъе, мисалалъе босани, нилъер гӀемерисеб гӀадат нилъеца хӀалтӀизе гьабулеб, гьеб букӀуна чӀужу ячинала хурхараб бакӀалда, ай берталъ букӀуна. Щиб гӀадатин абунани, жакъа къоялда жаниб нилъеда бихьулеб гӀадат буго росдал, вас хутӀулев вуго 30-гоги 40-гоги сон базегӀан чӀужу ячинчӀегун. Гьединго васас ячинчӀеб мехалъ ясги кӀудияй гӀезегӀан, 30-гоги сон базегӀан ясги рокъой хутӀулей йиго. Щиб сабаблъун хутӀулеб бугеб? Гьеб буго нилъер гӀадаталда нахъ рилълъиналдалъун. Нилъер гӀадат буго, нилъер умумузухъан бачӀараб, васасе чӀужу ячин кканани под ключ хӀадураб минаги букӀине ккола, ясалъул гӀураб къайиги букӀине ккола, гьединаб гурони нилъеца жакъа васасе чӀужуги ячуней гьечӀо, ясги росасе кьолей гьечӀо. Гьеб сабаблъиялдалъун 30-гоги 40-гоги сон базегӀан нилъер лъимал хутӀулел руго. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат гьеб бугищ? Аварагасул суннат кинаб бугеб? Аварагасул суннат буго гӀараб мехалда васасе чӀужу ячинги, гӀараб мехалъ яс росасе кьеги. Амма нилъер аварагасул суннат нилъеда цӀунизе кӀолеб гьечӀо цо щиб сабаблъиялдалъун, нилъеца гьабулеб гӀадат сабаблъиялдалъун. Гьелъ гьеб гӀадат ккана нилъеца шаргӀалдаса бахъараб гӀадат, нилъеца гьабизе бегьулареб. Щай гьеб гӀадат сабаблъиялдалъун нилъеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нух толеб буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго жиндирго чӀужу ячунеб мехалъ 1 диргьам магьарилъун ячана. Гьагъал аварагасул руччабаздасаги хириял тӀокӀалищха жого жакъа нилъер лъимал? Гьелъ, диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб гьеб гӀемер унти буго нилъеда гьоркьоб гуреб, хӀатта гӀарабазда гьоркьобцин. Цинги нилъеца дин исламги босулел гӀарабал, гьезда гьоркьобцин жакъа чӀужуялъе кавин кьезе кӀоларогун, 30-гоги 40-гоги сон бала буго, гьеб гӀадат сабаблъиялдалъун лъималазе руччаби рачизе кӀоларогун. Гьелъ аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن أعظم النكاح بركة أيسره مؤنة». Бищун баракатаб, лъикӀаб никахӀ, чӀужу ячин бугила, жиндир расход бищун дагьаб. Гьелъа кинавниги чиясе баракат къварагӀун буго. Баракат гьечӀеб боцӀуда щибниги гьелъие кодобги хутӀуларо. Цинги гьоркьоб гӀемер рагӀиги букӀуна, кинавниги чиясе бокьун буго баракат, амма гӀадатаз нахъе рилълъун. Нилъ гӀадатаз нахъе рилълъун, нилъеца чӀахӀи-чӀахӀи расходалги гьарунани, нилъер лъимал чӀахӀиял гӀезанги танани, нилъее баракат букӀунаро. Аварагас хӀадис, баракат букӀуна, бищун кӀудияб баракат букӀуна жиндир хъизамалда жаниб, ай бетин гьабулеб бакӀалда бищун расход дагьав чиясул. Жакъа кинавниги чияс цӀеханани, гьав дуниялалъ вукӀун дур мурад щиб? Алжан щвейищ, жужахӀ щвейищ, яги Аллагь разилъейищ? Нилъер киназдаго мурад буго Аллагь разилъи. «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Кинавниги чиясул мурад Аллагь разилъи. Гьанже хал гьабе нилъеца, Аллагь нилъеда разилъулищ? Аварагасул суннатги тун, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадатазул нухалъ нилъ нахъе рилълъанани, киданиги разилъуларо. Гьел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀун вуго лъабгояв аварагасул рокъове. Гьебмехалда дов цояс абун буго: «Амма ана фа инни усалли лайла абадан», жинцадила сордо бочӀун, сордо рогьинегӀан как балев вукӀунила жив. Цогияс абун буго: «Ана асуму дагьра ва ла уфтиру», дица гӀумруялъ, вечниялъ кӀал ккола, цониги кӀал биччаларо. Лъабабилас абун буго: «Ана агӀтазилу нисаа», дун руччабаздаса нахъегӀан къанчӀола, «фала атазавважу абадан», дица киданиги чӀужу ячунаро. ВачӀун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде, аварагас гьикъун: «Дуца гьадин-гьадин абураб?» Гьебмехалда аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Валлагьи, инни ла ахшакум лиллагьи ва аткъакум лагьу». Аллагьасул цӀаралъ гьедулев вуго авараг, жив Аллагьасулъа бищун хӀинкъарав жив вугила. «Лакинни асуму ва уфтиру», дица кӀалги ккола, кӀалги биччала. Аварагасул суннат. Гьедин: «Ва усалли ва аркъуду», дица сардилъ вахъун какалги рала, кьижизеги кьижула. «Ва атазавважу нисаа», гьединго дица чӀужуги ячуна. Гьебмехалъ аварагас абун буго: «Фаман рагъиба гӀан суннати», щив чи вугониги жиндир суннат рехун тарав чи, жиндир суннаталда нахъе вилълъунарев чи, «фалайса минни», гьев чи дидасан гьечӀила. Гьелъ нилъеца гьарулел жал рукӀуна лъикӀалин ккарал, гӀемерал гӀадат рукӀун нилъеца гьарулел лъикӀалин ккарал, амма аварагас суннат гьечӀеб. Гьелъ аварагас абу, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир суннатги тун, цоги нухалдаса арав чи, «фалайса минни», дидасан, гьев чи жиндасан гьечӀила. Гьелдасаги Аллагьас цӀунаги. Гьелъ, диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб нилъер росдалъ, нилъер гурони цогидабаги букӀуна, бечедасулищ, мискинасулищ бертин батӀа бахъизе лъаларо. КигӀан бечедасда релълъен гьабулев вукӀуна мискинавги доб бертин гьабизе. Бертинги лъугӀуна, цинги рикьа-рихунги уна, кӀиго-лъабго къойги уна, гьанже рачӀун чӀола доб пакъирасул рукъалъул кӀалдай налъулал, киса бецӀилеб. Гьанже хутӀула кидаго гӀумруялъ вещина хутӀула налъиялда. Уна замана, хадур гӀел кӀиабилеб лъимерги гӀола, лъабабилеб лъимерги гӀола, гъол лъимал тӀораларо. Щай? Жеги цеве гьабураб бергьиналъул налъи тӀубан гьечӀого. Гьеб гьелда сунцаха вачана, диналъул вацал? Гьеб вачана нилъеца аварагасул нухги тун, нилъ доб гӀадатазул нухалде нахъ рилълъиналъ. Гьеб жакъа къоялда нилъеда гӀемераб бугеб унтиги буго, бихьулаги буго. Гьеб сабаблъун, гьеб гӀадатал сабаблъун жакъа рачарал бахӀарзабазул моцӀ иналдаго разводалги кколел руго, дагӀба-къецги кколеб буго гьоркьоб. Щиб сабаблъун? Пуланалъе 100 битӀана, дие 50 банчӀо. Пуланасул рукъ кӀи этажни буго, дие цо этажни гуро гьечӀо. Ва гьеб гуреб цогидаб сабаблъун рос-лъадиялда гьоркьоб жакъа гӀемераб къец буго. Гьеб хасго дибирзабазда бихьула гьеб, гъозухъ бачӀуна гьеб. Гьединго гӀемерал, гьединго разводалги кколел руго гьеб къайи-къоно сабаблъун. Гьанже нилъеца сунца нилъ гьелде рачарал? Гьеб кинабни нилъ рачараб жо буго, аварагасул суннатги тун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб гӀадатазул нухалда нилъ нахъ рилълъиналдалъун. КӀиабилеб, хвелалда хурхараб гӀадат борцанани. Щиб кколеб суннат? Суннат ккола ат-тагӀзияту суннат. Чи хвараб бакӀалда гъоса зигара байи, гъосул ракӀ чучи, къварилъи ккарав чияс аскӀов чӀейи, гьеб жо буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат. БецӀцӀараб жо буго. Амма жакъа къоялъ нилъеца гьабулеб, хварав чи, чи хвараб бакӀалда лъолел устӀулалги, гӀуцӀулел устӀулалги, бетинищ бугеб, чи хунищ вугев лъалареб хӀалда гьабулеб гьеб жо, гьеб ккола нилъер жакъа къоялъ бугеб гӀадат. Чи хвараб бакӀалда гъо хварав чи, Гъо хварав чиясда хадув гурхӀунищ гъов вукӀине, гъолъул ургъалищ вукӀине, кванил ургъалищ вукӀине. Хварав чи хвараб бакӀалда, гьагъав чиясул агьлуялъ квен-тӀех гьабизе бихьизабуничӀо шаргӀалда. Щай гъов вуго захӀмалъи, къварилъи ккарав чи. Гъосие кумек гьабун, мадугьалзабаца, цогидаца гьабизе бегьула. Амма нилъер гӀадаталда рекъон данделъизеги данделъула, къваригӀинчӀеб хабарги бицуна, политикаги бицуна, гъибатги гьабула, бугьтанги гьабула, гьеб гуро цогидал гьабула. Амма долдалъун хварав чиясе щибниги пайда букӀунареб. Я гъосасан зикру бачун букӀунаро, я гъосасан Къуръан цӀалуларо, я гъосул лъикӀаб гӀамал рехсоларо, кинабниги 99% нилъ рукӀуна нилъерго дуниялалъул къватӀул хабар бицуна. Гьединго, гьединго хьвадула доб тагӀзияталде, руччаби хьвадула, дора гӀодула, чӀичӀидула, гьаркьа рагӀула, бихьинада рагӀула, гьебги кинабниги жо буго гӀадат, нилъер шаргӀалдаса бахъараб. Гьеб шаргӀалда данде кколареб гӀадат батани, диналъул вацал, нилъеца бехун тезе ккола. Гьединго гӀадат, чи хвараб бакӀалда 7 къо гьаби, 20 къо гьаби, 42 къо гьаби, гьеб аварагасул шаргӀалда, нухалда бихьизе гьабураб жо гуро гьеб. Нилъецаго гьабулеб жо буго гьеб. ГӀарац гьечӀониги гӀарац балагьунги гьабула. Гьединго хварав чиясул шаргӀалъ бихьизе гьабураб щиб бугеб, чи хвараб бакӀалда, хварав чиясул хвелги тӀубан, вукъизеги вукъун, гьагъасул кинабниги боцӀиги дандеги гьабун, хал гьабизе ккола, хварав чиясул тӀад налъийищ бугеб, гӀадамасе кьезе кколеб, яги тӀубазе бугеб фаризаяб хӀежищ бугеб, яги кьезе закатищ бугеб, яги рахъизе мудалищ бугеб, кинабниги хал гьабизе ккола. Нилъеца гьеб хал гьабуларо. ТӀоцебе бищун цебе гъосул тӀубала тагӀзиялъ гьаб къоялъ, ункъоги щуго къоялъ гӀадамал кваназарула, садакъаби рикьула, гьеб гуро цогидаб гьабула. Амма бищун цебе шаргӀалъул нух, гьагъав чиясул нахъе тараб тарикат кинабниги биччазе бегьуларо. Кваназеги бегьуларо, гьекъезе бегьуларо, щай бесдалазул магӀишат буго доб. Гьагъаб боцӀиялдасан тӀоцебесеб хал гьабизе ккола гъосул кьезе налъи бугищ. Жакъа ракке бокьараб тукада жаниб нуж а, ладинал бицатал тӀад хӀулги чӀварал чӀахӀи-чӀахӀи тетрадал ратула, налъабазул цӀураб, гӀадамаца кьечӀеб. Гьелъ досул васи ине ккела гъо хварав чиясул налъи бугищ гьечӀищ. Доб тӀубазе ккела. Дов чи хвараб мехалдила, дов инсан алжаналъув инчӀого кӀалтӀа чӀун вукӀунила, дов нахъа тарав чияс жиндир налъи бецӀизегӀан. Налъиги тӀад букӀун гъов чи алжаналъув лъугьунарила. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо пуланав асхӀаб хвараб мехалъ, асхӀабасда тӀад жаназа как баничӀо гъос, досда тӀад налъи бугин лъараб мехалъ. Пуланав асхӀабас тӀаде босун буго, жинца кьела, я Расулаллагь, гьесул гьеб налъи. Гьеб мехалъ банил аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда жаназа как. Амма нилъер налъабиги рукӀуна, гьеб гуро цогидаги букӀуна, кьезе кколеб хӀакъи нилъеца кьоларо, тӀубаларо, амма нилъеца гъоб кинабниги гъов чиясул боцӀи гӀадатазда буссинабула. Гьелъ, диналъул вацал, цоги нилъее гӀадатаздалъун бугеб зарал щиб? طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Гьаб гӀилму тӀалаб гьаби тӀадаб буго кинавниги бусурманав чиясдаги бусурманав чӀужугӀаданалдаги. Гьанже гӀадаталъ нилъ регӀизе тол ругищ? 30 школа лъугӀаралдаса бахъараб, 30-ги 40 сон базегӀанги инсан хӀалтӀулев вуго хъизан гьабизе, магӀишат гьабизе. Гьабулеб буго хъизан, гъодаса хадуги лъимал тӀуразе гӀумруялъ хӀалтӀулев вуго, гӀилму цӀализе регӀулев гьечӀо. ГӀемерав чиясул жагьлу буго, лъангутӀи буго, гӀемерал масъалабазда жаниб, хасго цӀар тӀамиялда жаниб, гӀемерал цинги лъангутӀаби ратулел руго халкъалда гьоркьоб. ГӀилму гьечӀогоха, гӀилму щай цӀаличӀеб, гӀилму цӀализе регӀулев гьечӀо гьабулеб сунца гӀадатаца. Гьелъ, диналъул вацал, цоги мисал, имам Гъази МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, Дагъистаналда имамлъун вищараб мехалъ, тӀоцебесеб гъос гӀадлу гьабуна гӀадатазда тӀад. ГӀадатазда тӀад гӀадлу гьабун гури шаригӀат цебе билълъанхъичӀо. Жиб-жиб росдал рукӀана чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьал, жидер гӀадатазда хъвараб. Гьел тӀахьалги дандеги гьарун, имам Гъази МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, рухӀана, гьеб мехалъ лъуна шаригӀатский закон. Гьелъ, диналъул вацал, цоги нилъер гӀадат, жакъа къоялда жаниб фаризаяб хӀежги тӀубан букӀуна, инсан уна, цоги суннатаб хӀеж гьабизеги уна, гьединго гӀумраялдаги уна, зияратаздаги уна ва гьеб гуро цоги рахъалдаги хьвадула, тӀад налъиги букӀаго, кьезе налъиги букӀаго. Ягъни кьезе налъиги бугони Аллагьасул хӀакъ, закат, кафарат ва гьеб гуреб гӀадамасул хӀакъи кьезе букӀаго, инав вуго хӀежалдаги, инав вуго гӀумраялдаги, рахъ-рахъалдаги, гъосул гъолдалъун щиб кири букӀинеб? ШаргӀалда рекъон сафаралда къватӀив вахъулев вугони, кьезе заман щвараб налъиги бугони, шаргӀалъ щиб абулеб? ШаргӀалъ абула, къватӀив вахъинегӀан цеве дуца налъи кьезе бугев чи рази гьаве. Ле, МухӀаммад, бегьулеблъун батани, гьаб сафаралда вахъине дие ихтияр кье, вачӀараб мехалъ, иншаллагь рахӀман, дица бажарани дуе налъи бецӀила. Гьединан изну босун гурого къватӀив вахъине бегьуларев налъул бетӀергьанчи уна, чамалиго миллионал налъабиги рукӀуна, рахъ-рахъалдеги хьвадула, гьеб гуреб цогидаги гьес гьабула. Гьелъ аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه». Щив чи вугониги налъи босарав чи, налъи босулеб мехалъ гьав чиясул ният батани, дица гьаб налъи нахъе бецӀизе абурав, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие кумек гьабизе бугила гьеб налъи бецӀизе. «ومن أخذ يريد إتلافها أتلفه الله». Щив чи вугониги налъи босулеб мехалъ, гъосул нахъе кьезе мурад батичӀонани, хвезабизе мурад батани, ТӀадегӀанав Аллагьас хвезеги гьабулила гьесул гьеб, гьесде гьеб бецӀизеги кӀоларила. Къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве гьединан налъи босарав чи сарикъ, цӀогьор абураб цӀарги щун, ТӀадегӀанав Аллагьас цевеги чӀезе бугила гьев. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьал гӀадаталги тун, аварагасул бацӀцӀадаб нух, суннат цӀунун хьвадизе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.